Чӑваш Ен наци телевиденийӗ ялтан яла ҫӳресе фольклор ансамблӗсен, юрӑ-ташӑ ӑстисен пултарулӑхне ӗмӗр-ӗмӗр упранма ҫырса илет. Эх, юррӑм янӑра ярӑмра кун ҫути курӗҫ вӗсем. Майӑн 15-мӗшӗнче 19 сехетре курма пултаратӑр.